تمام. يعطيكم العافية جميعا. موضوع السيمينار تبع اليوم راح يكون عن ال Surgical Approach to Diabetic Foot Diseases. بداية introduction سريع عن الدايابيتيز. كلنا بنعرف بأنه الدايابيتيز أو السكري هو مرض بيكون فيه كمية السكر في الجسم أو في الدم عالية، وبيكون لمدة زمنية طويلة. طبعا ال symptoms of diabetes include ال frequent urination، ال thirst عند البيشنت بيكون عالي، بالإضافة إلى أنه البيشنت بيكون عنده جوع كبير. يعني في 3 أنواع رئيسية للدايابيتيز. طبعا أنواع الدايابيتيز أكثر، وإذا فتحتوا على التكست بوكس ممكن تلاقوا أنواع أكثر من هيك، ولكن الأنواع الرئيسية هم Type 1, Type 2 and Gestational Diabetes. في بعض الكومبليكيشنز المهمة نعرفها للدايابيتيز، و again الكومبليكيشنز الليست تبعتها تطول أكثر من هيك، ولكن الاختصار حطيت بس هدول. في عنا اللي هم ال cardiovascular diseases، neuropathy، nephropathy، retinopathy، مشاكل في السكين، مشاكل في السمع، ممكن يعمل ألزهايمرز، وممكن يعمل برضو diabetic foot أو foot damage، وهو موضوع السيمينار اليوم. الدايابيتك فوت أو القدم السكرية هي بكل بساطة القدم اللي راح تكون complication لارتفاع السكر في الدم. وطبعا هاي القدم فيها أعراض كثيرة راح نحكي عنها بعدين، ولكن بشكل أساسي المشكلة فيها بتكون مشكلة في الشرايين، بالإضافة لمشكلة في الأعصاب. بعض الأرقام اللي من الحلو أن نعرفها، اللي هو أنه البريفالنس للدايابيتك فوت في العالم هو 6.4%. The probability of amputation within 1 year after the first ulcer هو 34.1%، وهي نسبة عالية. من 20 ل 30% من المصاري اللي بتندفع على الدايابيتيز بتروح لعلاج القدم السكرية. وزي ما هو برضو مبين عندكم بالصورة أنه كل 30 ثانية في شخص في العالم يفقد جزء من اللور ليم تبعه أو اللور ليم كامل للقدم السكرية. من المهم برضو نعرف الطريقة اللي أو الباثوفيسيولوجي of diabetic foot والطريقة اللي بتنشأ فيها. بكل اختصار ممكن نختصرها في 3 basic pathologies اللي هم ال Peripheral neuropathy، ال diabetic angiopathy، وال weakened immunity. ال Peripheral neuropathy طبعا الميكانيزم تحديدا اللي بصير فيها ال Peripheral neuropathy بسبب الدايابيتيز معقدة، وفيها أكثر من pathway، ومن هدول أو من الأمثلة على هدول pathways هم ال oxidative stress، ال non-enzymatic glycation، ال polyol pathway، ال hexosamine pathway، وال PKC pathway and the reduction of neurotrophic factors. طبعا المشكلة في النيوروباثي بشكل أساسي اللي هي إنها راح تؤدي إلى إنه البيشنت أو المريض عنا يبطل يقدر يحس بالقدم تبعته. طبعا عدم إحساسه بالقدم تبعته بيعرضه إلى مشاكل كبيرة وكثيرة، من أهمها إنه قد يتعرض إلى حوادث أو تروما، أو إنه مثلا يكون لابس القدم أو الحذاء تبعه بشكل مشدود على رجله وما يقدر يحس في هذا الإشي. طبعا هذا راح يؤدي إلى إنه يصير في عنا loss of the skin barrier، وهذا الأمر بيؤدي إلى إنه يصير في عنا ulcer formation، والألسرز هذول راح يؤدوا إلى دخول البكتيريا إلى داخل القدم تبعته، مما يؤدي إلى التهابها أو الانفكشن، وقد يؤدي ذلك إلى osteomyelitis which might lead to amputation. الطريقة الثانية اللي هو diabetic angiopathy، مرة أخرى الميكانيزم تبعها معقد شوي، ولكن a list of the possible biochemical pathways includes the increased polyol pathway flux, increased formation of advanced glycation end products, activation of PKC, increased hexosamine pathway flux. مرة أخرى الطريقة اللي ممكن فيها diabetic angiopathy تأثر على قدم مريض السكري بكل بساطة راح تؤدي إلى تقليل كمية الدم الواصلة للطرف. قلة الدم الواصلة للطرف راح تؤدي إلى إنه الألسرز are not going to heal properly، فراح تظل الألسر عندنا مفتوحة
مما يؤدي إلى دخول البكتيريا فيها بشكل إضافي. وأيضا عدم وصول الدم إلى الطرف يؤدي إلى الدايابيتيك جانجرين اللي هو بكل بساطة ischemic necrosis لللمب. البيسك باثولوجي الثالثة اللي هي الويكند اميونيتي، يعني بكل بساطة أو الطريقة اللي ممكن فيها الدايابيتيز يؤدي إلى ويكند اميونيتي برضو معقدة، ولكن من المهم نعرف إنها راح تأثر على الاميونيتي بشقيها اللي هي الانيت and adaptive immunity، ولكن الميكانيزم تبعها تحديدا شوي معقد فما راح ندخل فيه. طبعا ضعف المناعة أو ضعف الاميونيتي عند المريض راح يؤدي إلى إنه يصير في عندنا environment مناسبة للبكتيريا بأنها تدخل إلى الطرف وتعمل له infection وتزيد احتمالية osteomyelitis and amputation. من المهم إنه نعرف برضو إنه الدايابيتيك فوت هي مش بس عبارة عن ulcers و osteomyelitis وفقط. في complications أخرى للدايابيتيك فوت اللي راح نحكي عنها في سلايد لاحق. وبرضه من المهم إنه نعرف بإنه هاي الكومبليكيشنز كلها من تأثير الدايابيتيز على السكن أو على الجوينتس أو ما شابهه، كلياتهم ممكن نرجعها إلى ال 3 basic pathologies اللي حكينا عنهم اللي هم neuropathy, angiopathy و weakened immunity. من المهم برضه نحكي على موضوع البايوميكانكس اوف footwear. بكل بساطة الأحذية أو البايوميكانكس اوف footwear هي عبارة عن دراسة الطريقة اللي بتأثر فيها الأحذية على القدم. زي ما هو مبين عندنا بالصورة الكبيرة تحت، معظم الأحذية بيكون فيها البريشر عادة في المنطقة اللي بتكون اسمها البالز اوف ذا فيت أو اللي هي البيس اوف ذا ميتاتارسلز، وعشان هيك كثير من مرضى السكري بنلاحظ بأنه الألسرز عندهم بتكون في هذه المنطقة. طبعا برضو مهم نعرف بأنه الهدف من دراسة هذا الموضوع هو تصميم أحذية معينة بتحاول إنها تشيل البريشر من هذه المنطقة وتوزعها على القدم بشكل متساوي. foot pressure measurement هي عبارة عن طريقة ممكن يستخدمها الطبيب حتى يحدد المناطق اللي فيها ضغط عالي على قدم المريض، وبالتالي يساعده بتصميم أحذية معينة تحاول تشيل هذا البريشر وتوزعه على القدم بشكل متساوي حتى تقلل احتمالية إنه يصير في عنده ألسر في هذه المنطقة. And thank you. هلا عنا ال complications of diabetic foot. أول إشي عنا diabetic neuropathy. هلا هو it is a type of nerve damage بصير عندي بالpatients اللي عندهم diabetes. هلا الفكرة إنه high blood sugar هذا بيعمل لي injury للنيرفز. طبعا diabetic neuropathy most commonly بصير بالlegs أو الfoot. هلا depending on the affected nerves diabetic neuropathy symptoms ممكن تكون من pain أو numbness بالfoot أو legs، أو ممكن تروح لي وتعمل لي symptoms بالdigestive system, urinary tract, blood vessels and heart. هلا عنا في هون type sensory neuropathy. هون بيصير إنه patients nerves which detect touch and temperature are damaged. فيعني هون بنحكي الفكرة إنه patient لما يعني يخسر peripheral sensation أو إنه يعني اللي هي feeling of pain أو temperature أو touch، فهون إنه أي cut أو wound أو أي إشي بيصير عنده بالفوت تاعته ما راح تكون يعني مش راح يكون منتبه عليها، راح يكون مش سائل فيها، راح يكون في neglect لها، وهذا الإشي راح يخلي إنه هاي الwound أو الcut أو whatever إنه يعني to get complicated وممكن يصير لها infection ويعني تصير الحالة أسوأ. هلا في عنا هون symptoms للperipheral neuropathy. في عنا مثلا feeling زي الpins and needles، في عنا numbness, tingling, loss of balance, pain in feet and hands, burning sensation، وفي some patients يعني can't feel the ground. هلا في عنا هون كمان complication اللي هي healing problems. أكيد كتير ناس اللي عندهم diabetes بيطلع عندهم wounds اللي ممكن إنه they heal but slowly، ممكن إنه يعني they never heal أو they do not heal well. وطبعا مرات كمان ممكن يصير في عنا infection. طبعا هذا الانفكشن لازم يكون control لأنه ممكن مرات بيكون الانفكشن شو اسمه life threatening.
وعشان هيك يعني حتى هاي الهيلينج بروبلمز ممكن to affect the patient's quality of life. يعني بيقدرش يمشي كويس، بيقدرش يعمل اكسرسايز، بيقدرش انه هذا. عشان هيك يعني ممكن يأثر quality of life in general. عشان هيك لازم دائما يكون في عندنا كنترول لهاي الاشياء، ويعني الكنترول للشوجر ليفلز وكل هذا الحكي عشان to avoid الهيلينج بروبلمز. هلا ليه الدايبريك بيشنتس بالذات بصير عندهم شو اسمه هيلينج بروبلمز؟ هلا لانه الكرونيك هايبرغلايسيميا ايش بتسوي عندي؟ الامبيرمنت of the peripheral circulation, altered leukocyte function, disturbed balance of cytokines and proteases, lack of upregulation of TGF-1 in foot ulcers, وكمان increase in matrix metalloproteinases. طبعا هدول enzymes are capable of degrading all kinds of extracellular matrix proteins, cleavage of cell receptors and release of apoptic ligands. واخر شيء عندنا اياه اللي هي lack of insulin-like growth factor 1 in the basal keratinocyte. فكل هاي الفاكتورز يعني they contribute انه يصير في عندي problems بالهيلينج process. عشان هيك شو اسمه الدايبيتيك patients are particularly susceptible للهيلينج problems. هلا في عندنا كمان complication اللي هي skin changes. اكيد يعني diabetic patients بصير عندهم changes بالسكن بالفوت. one of these changes انه ممكن يصير في عندي ال very dry skin. هلا طبعا ال dry skin eventually ممكن يعني to يعني peel and crack. طبعا المشكله هون وين بتصير؟ انه بصير في عندنا damage بالنيرفز اللي that control اللي هي oil and moisture of the foot. زي ما في nerves that control السويت وهذا الحكي كله هون بتاثر وبياثر على الاويل مويستر وبصير عندي dry skin. هلا من المانجمنت او الاشياء يعني to control ال dryness of skin في عنا اللي هي ال after bathing feet must be dried وممكن نستخدم احنا cream او other products to يعني moisturize the foot. وفي عنا كمان we should avoid the oils or creams between the toes لانه احنا ال extra moisture ممكن to increase the risk of infection. هلا عنا الكالس. الكالس is an area of thickened skin that forms as a response to repeated friction, pressure or other irritation. هلا الكالسز occur more often and build up faster in the feet on the feet of patients with diabetes. طبعا يعني مرات ممكن نستخدم therapeutic shoes واشياء يعني عشان يعني للمانجمنت والكنترول للكالس. بس طبعا الكالس it is very important to treat them and to يعني to remove them لأنه if they're not trimmed they can get very thick, break down and turn into ulcers. وطبعا ال treatment of a callus او يعني الكنترول لهم لازم يكون باي الهيلث كير بروفايدر مش البيشنت انه لحاله يجي يلعب فيه ويحاول يشيلهم او هاد. طبعا الكيميكال ايجنتس should never be used لانه they might يعني burn the skin. وهي هون عندنا صورة للكالس. هلا كمان complication عندنا اللي هي poor circulation. poor circulation blood flow اكيد يعني can make the foot less able to fight infection and to heal. طبعا diabetes ليه specifically بالdiabetes بصير عندنا poor circulation لأنه diabetes causes blood vessels of the foot and leg to narrow and harden. طبعا من المانجمنت لهاي الأشياء أو عشان to avoid it أو هاد exercise is very good for the circulation ويعني it stimulates the blood flow in the legs and feet. طبعا شو اسمه لازم يعني نستخدم comfortable shoes من هذا الحكي. طبعا إذا في ulcers يعني the patient shouldn't walk on them لأنه it might make it worse. هلا في عنا كمان اللي هي كمان some people عشان to improve the circulation ممكن يستخدموا medication. وطبعا يعني quitting smoking is very important لأنه the hardening of the arteries is faster when the patient is smoking. وطبعا we should انه هون يعني لازم يكون دائما في guidance من الهيلث كير بروفايدر to control اللي هي البلد pressure and cholesterol. هلا من السيمبتومز البور circulation عندنا numbness, persistent fatigue, sudden hair loss, swelling of lower extremities, varicose veins, skin discoloring and cyanosis, cold hands and feet, erectile dysfunction, tightness or heaviness of in the chest, weak immune system and slow healing. يعني already حكينا بعض منهم. هلا في عنا الفوت infections. هلا أكيد ال patients with diabetes are شو اسمهم particularly susceptible to foot infections. هلا ليه؟ لأنه هم يعني زي ما حكينا قبل عندهم neuropathy, vascular insufficiency and diminished neutrophil function. هلا once the skin is broken, typically on the plantar surface, the underlying tissue are exposed to colonization
by pathogenic organisms. هلا اول شيء ممكن الانفكشن يكون superficial، بس بعدين مع النجلكت واذا ما صار في عندي تريتمنت وكنترول ومن هذا الحكي، وحتى انه اوريدي في عندنا احنا dysfunction بالشو اسمه بالديفنس mechanisms، فانه هذا الحكي ممكن يعمل لي spread للانفكشن للسبكتينس tissues and to even deeper structures. طبعا infection span the spectrum from simple superficial cellulitis to chronic osteomyelitis, which may cause اللي هي amputation if unhealed. طبعا هون الفوت infections في هون على اليمين مثلا هذا severe foot infection. هلا عندنا هنا major complication a very big problem ممكن تصير اللي هي neuropathic arthropathy أو neuropathic osteoarthropathy أو also known as Charcot joint، أو to be more specific لموضوعنا Charcot foot. هاي refers to the progressive degeneration of a weight-bearing joints, a process marked by bony destruction, bone resorption, and eventual deformity due to loss of sensation. طبعا onset is usually insidious. وعشان نكون more specific لموضوعنا، Charcot foot is a condition affecting the bones, joints, and soft tissues of the foot and ankle, characterized by inflammation in the earliest phase. طبعا هاي لازم الباثولوجيكال بروسيس هاي تكون يعني under extreme control، لأنه هاي يعني ممكن تودي ل devastating complications اللي ممكن تودي ل amputation or death. عشان هيك it is very important to identify these joint changes و to control them. هلا في عنا two primary theories that explain ليش بصير عندي أنا Charcot joint. أول وحدة عنا إياها اللي هي اللي نيوروتروما. وهاي الفكرة بقول لك إنه already حكينا إحنا patients with diabetes بصير عندهم loss of peripheral sensation، فإحنا مع هذا الإشي بخلي البيشنت يصير عنده مايكروتروما بدون ما ينتبه، ومع الوقت بصير عندي repetitive مايكروتروما وبتضل يزيد، فهون بصير عندي inflammatory resorption of traumatized bone، وهذا بخلي البون لسه weaker و more susceptible to microtrauma. وإن addition كمان إحنا عنا poor fine motor control ممكن يعمل لي unnatural pressure on certain joints، وهذا كله بيزيد لي اياها وبيعمله more susceptible للمايكروتروما. تاني theory هي النيوروفاسكولار. في عنا neuropathic patients عندنا بكون اللي هي dysregulation of the autonomic nervous system reflexes. desensitized joints بيجيهم blood flow أعلى من العادي، فهاي الهايبريميا بتعمل اللي هي increased osteoclastic resorption of the bone، وهذا مع الميكانيكال ستريس اللي already موجود كله يعني بيزيد على البون destruction. فبس هو فعليا يعني in reality هو both theories contribute to the formation of the Charcot joints. هلا الستيجز عندنا stage 0 هو clinically بيكون في joint edema بس radiographs are negative، بس هون كمان اللي هي البون سكان ممكن يكون positive قبل الراديوغرافز، هذا بيعمله sensitive but not very specific. بالنسبة لستيج 1 الosseous fragmentation with joint dislocation seen on radiographs اللي هي acute Charcot. Stage 2 decreased local edema with quiescence of fragments and absorption of fine bone debris. Stage 3 no local edema with consolidation and remodeling of fracture fragments. The foot is now stable. هلا هون عندنا صورة للأكيوت شاركو foot، نشوف كيف هي swollen، بكون عندي hyperemia, bone fragmentation, joint dislocation and destruction. في عندنا الكرونيك Charcot foot هون decreasing erythema, hot swelling, formation of new bone, decreased joint mobility. وهون في عندنا الفرق بين اللي هي النورمال فوت والCharcot foot. هلا في عندنا آخر إشي هون الفوت ulcers. طبعا الulcers most commonly occur at on the ball of the foot or on the bottom of the big toe. طبعا الulcers اللي بيكون على side of the foot usually بيكون لأنه إحنا ما يعني البيشنت ما بيستخدم fitting shoes. هلا بالنسبة للهيلث كير بروفايدر للمانجمنت للفوت ulcers بيختلف depending on the ulcer. ممكن يطلب X-ray، ممكن to clean out infected tissue، ممكن انه يعمل كلتشر عشان يشوف ايش الاورجانيزم اللي عامل انفكشن، مثلا اذا كان في انفكشن، ويعطي السوتبل انتيبيوتيك.
وشو اسمه طبعا ال keeping of شو اسمه feet is very important لأنه إذا بنمشي it might make it worse. ممكن مرات نستخدم اللي هي ال special shoe cast anything maybe that might be needed. وطبعا if the ulcer is not healing و circulation is poor ال healthcare provider ممكن يعمل referral لل vascular surgeon. فعشان هيك دائما لازم يكون في عندي good diabetes control. آخر إشي عنا ال Wegener classification of diabetic foot ulcers. هون عنا أول إشي grade 0 no ulcer in high risk foot. نشوف هون ما في ulcer ولا إنه هاد بس بكون high risk foot. Grade 1 عنا ال superficial ulcer involving the full skin thickness but not underlying tissue. بكون superficially. Grade 2 deep ulcer penetrating down to ligaments and muscles but ما بيكون عندي bone involvement or abscess formation. Grade 3 deep ulcers with cellulitis or abscess formation often ممكن يكون عندي osteomyelitis. Grade 4 localized gangrene usually بيكون ل specific part يعني. و Grade 5 extensive gangrene involving the whole foot. Thank you. Hello, my name is Hadil Shalabi. Welcome to my quarantine seminar. As you can see, the topic is diabetic foot exam. I'll be taking you through the physical exam step by step. The presentation is filled with animations and illustrations so it's not too boring. Now, let us enter the delightful world of diabetic feet together. You start by washing your hands and introducing yourself. The interaction should be something like this. Hello, my name is blah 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 and I'm a medical student. I'll be examining your feet and legs. Is that okay? You should also ensure the patient's privacy. Don't forget to ask if they would like a chaperone. You want the patient to feel at ease. A general observation is made as soon as you see the patient. Does the patient look well? Are they conscious and oriented? Do they look like they are in pain? Do they seem distressed? Is there dressing on their feet or legs? Do they walk without support? Or did they come in a wheelchair? Now you inspect the lower limbs. Be diligent in your inspection. You may notice something the patient has missed. Note the color. Is it pale, red, blue? Is it black? Distal pallor can suggest early ischemia. Purple-black discoloration suggests gangrene. Look for any deformities. Ask the patient to stand so you can assess the foot arch. Look for deformation of the joints of the feet. Calluses may suggest abnormal gait or inappropriate footwear. You should inspect for evidence of arterial ulcers, which diabetic patients may have developed secondary to peripheral vascular disease. If there is an ulcer, you have to examine the following. 1. The site. Arterial ulcers are usually on the sides of the feet, but can be anywhere. 2. Estimate the size. 3. How is the ulcer shaped? Is it circular? Is it an oval? Does it have a regular or irregular shape? 4. Now for the color. Here you will be describing the floor of the ulcer. Remember, the floor is what you can see. 5. Note if there is any discharge and its color. Is it blood red, white pus, serous? 6. The edge of the ulcer could also hint at the underlying pathology. A sloping edge indicates healing venous ulcer. The edge could also be punched out, or rolled, or everted. 7. Inspect the margin. This is the skin just around the ulcer edge. 8. Inspect the skin surrounding the ulcer as well. On to point number 9. Note the depth of the ulcer and measure the dimensions. 10. Feel the temperature around the ulcer. 11. Milking the ulcer for any discharge. Every day I thank God for my lovely profession. 12. You should also feel the base of the ulcer with your fingers. Is there any tenderness? What are you feeling? Bone? Tendon? Soft tissue? 13. Examine the edge and see if you can go under the skin. Try not to peel the skin off like a boiled potato. Don't forget to check between the toes and on the back of the legs. Now we assess the temperature of the lower limbs and the capillary refill time. Note the technique. Compare the temperature of the lower limbs. A cold and pale limb may indicate poor arterial supply. Next, assess peripheral capillary refill time in the lower limbs. An individual with normal peripheral perfusion should have a capillary refill time of less than 2 seconds. Now we are going to palpate the pulses. Palpation should be done using the fingertips.
Absent or weak peripheral pulses indicate impaired blood flow. The dorsalis pedis pulse is best palpated over the dorsum of the foot. The pulse can be located lateral, to the extensor hallucis longus tendon, over the second and third cuneiform bones. The posterior, tibial, artery is palpated posterior and inferior to the medial malleolus. The popliteal pulse is palpated in the inferior region of the popliteal fossa. With the patient prone, ask them to relax their legs. Place your thumbs on the tibial tuberosity. Passively flex the patient's knee to 30 degrees as you curl your fingers into the popliteal fossa. This should allow you to feel the pulse, as you compress the popliteal artery against the tibia. The femoral pulse is best palpated at the midinguinal point. The midinguinal point is located halfway between the anterior superior iliac spine and the pubic symphysis. Assess for radiofemoral delay. This is suggestive of aortic coarctation. Now we move on to assessing the sensation of the lower limbs. The aim of this is to identify limb paraesthesia, which can be a symptom of acute limb ischemia. Perform a gross assessment of peripheral sensation. Assess light touch sensation, starting distally. If intact distally, no further assessment is required. If peripheral sensation is reduced, assess to identify the extent of paresthesia. For example, is it the whole limb, below knee, just the foot? The monofilament test is used to assess light touch. Provide an example of the monofilament sensation on the patient's arm or sternum. With the patient's eyes closed, apply the monofilament to each of the following locations in turn: the pulp of the hallux, the pulp of the third digit, metatarsophalangeal joints 1, 3 and 5. When applying the monofilament to each area, ask the patient to report when they feel the monofilament touch their foot. Press the monofilament against the skin until it bends slightly. This will ensure only 10 grams of pressure is applied. Hold the monofilament against the skin for 1 to 2 seconds. Avoid calluses and scars as they will likely have a reduced level of sensation that is not representative of the surrounding tissue. The vibration sensation is also tested. Ask the patient to close their eyes. Tap the 128 Hz tuning fork. Place the tuning fork onto the patient's sternum and confirm the patient can feel it buzzing. Ask the patient to tell you when they can feel it on their foot and to tell you when it stops buzzing. Assess sensation by placing the vibrating tuning fork onto the distal phalanx of the great toe. If sensation is intact, the patient should state that they can feel the tuning fork buzzing. You should then gently place your hand onto the tuning fork to stop it vibrating. If the patient's sensation is intact, they should be able to recognize when the vibration has stopped. If sensation is impaired, continue to assess more proximally. For example, proximal phalanx. Repeat the assessment on the other foot. Peripheral neuropathy can also be assessed by testing proprioception. To test proprioception of the lower limbs, hold the distal phalanx of the great toe by its sides. Demonstrate movement of the toe upwards and downwards to the patient while they watch. Now ask the patient to close their eyes and report if you are moving the toe up or down. If the patient is unable to correctly identify direction of movement, move to a more proximal joint. For example, the ankle, then the knee, then the hip. The ankle jerk reflex, demonstrated here, can be used to assess peripheral neuropathy and is absent in advanced stages. To test it, dorsiflex the patient's foot. Tap the tendon hammer against the Achilles tendon. Observe the calf for contraction, which should occur if the ankle jerk reflex is present. Now to conclude the examination, observe the patient's gait. Ask yourself the following questions. Is the patient's gait symmetrical? Does the patient appear unsteady when walking? Is the patient able to turn effectively? Are there any gross gait abnormalities? For example, broad-based gait, foot drop, or an antalgic gait? This patient is demonstrating an antalgic gait. In an antalgic gait, you can observe that the patient doesn't want to spend time on one of their legs. The swing phase is enhanced on the affected side, and the stance phase is decreased. This could indicate pain in the leg. This is also how I look when I come home from university. This concludes my presentation. I hope you found it informative.
السلام عليكم، يعطيكم العافية. أنا زميلكم ليث أبو غوش. اليوم إن شاء الله راح أشرح لكم موضوع Prevention and Management of Diabetic Foot. تمام. Introduction. بداية proper foot care is especially critical for diabetics because they are prone to problems. إيش معنى هذا الحكي؟ معناه إنه مرضى السكري عادة بيكونوا عرضة لعدد من المشاكل، أكثرها شيوعا اللي هي Diabetic foot. فعشان هيك إحنا دورنا إنه نحافظ على proper foot care. زي إيش المشاكل ممكن تصيبهم؟ loss of feeling in their feet، ممكن كمان changes in the shape of their feet، foot ulcers or sores that do not heal. تمام. بالنسبة لموضوع البريفنشن، فإحنا وظيفتنا إنه نحكي للمريض بالضبط شو يسوي. أول إشي لازم يسويه اللي هو take care of your diabetes، إنه يتابع ويحافظ على السكري تبعه ضمن الحدود المعقولة اللي بيحكيها الدكتور للمريض. check your feet every day، wash them، dry them، keep the skin soft and smooth، protect your feet from hot and cold، keep the blood flowing to your feet، be more active، تحرك and communicate with your doctor. في عندنا هون الصورة بتبين لنا the 4 essentials for preventing diabetic foot ulcers. أول موضوع patient education، وهو موضوع كثير مهم لأنه البيشنت هو ركن أساسي وجزء مهم في عملية المحافظة على الدايبيتك فوت. foot skin and toenail care، protective footwear، وهو موضوع كمان مهم لأنه بنحكي للمريض إنه ما يمشي barefoot عشان ما يصير أي complications، و protective surgeries في بعض الحالات. تمام. في الصورة هاي نفس اللي حكيناه قبل. diabetic foot care بيكون wash daily، dry especially between toes عشان و check for ulcers between toes، شوف ال temperature، examine bottom of feet، شوف ال dry cracked skin، و track what you find أول بأول عشان كله يكون في ما يصير أي تأخير في الديلي في التريتمنت. تمام. بالنسبة للمانجمنت في عندنا عدة approaches، أهمها البلاد شوجر عليه، بحيث يكون نحافظ عليه ونتابعه أول بأول عشان ما يصير فيه أي complications. البلاد شوجر كنترول هو أهم جزء في هاي الأبروتش كلها لأنه هو أساس المشكلة. عندنا antibiotics في بعض الحالات، local surgery therapy في بعض الحالات، wound care زي الunroofing، debridement، counter drainage incisions، كمان هاي نقطة مهمة. topical agents نعطي moist dressings أو topical antibiotics، healing promoting agent growth factors. ممكن كمان عملية الأوفلودينج، هلأ رح نحكي عنهم إن شاء الله بالتفاصيل. أول إشي اللي هي عملية الدبرايدمنت. Debridement of necrotic tissue is an integral component in the treatment of chronic wounds since they will not heal in the presence of non-viable tissue and debris. إيش معنى هالحكي؟ معناه إنه بوجود non-viable tissue والدبريز راح يصير كثير صعب إنه أو حتى يعني في حالات صعبة يعني كثير أو مستحيل يعني إنه يصير في healing. فعشان هيك إحنا بنحاول نعمل الديبرايدمنت، بنشيل فيها النون فايبل تيشو والديبريز عشان يصير في هيلينج أسرع. بالضبط. فعندنا الاديكويت ديبرايدمنت must always precede the application of topical wound healing agents dressings أو wound closure procedure. فعشان هيك بنعمل adequate debridement طريقة بروفيشنال قبل ما نبلش نعطي topical wound healing agents وأي dressings. في الصورة هون مبين لنا الديبرايدمنت. قبل الديبرايدمنت نشوف النون فايبل تيشو والديبريز كيف كان صعب اصلا او حتى يعني درجات كثير كثير صعبه يصير اي هيلينج. افتر ديبرايدمنت شوفوا كيف التيشو صارت، فبحيث انه هذا بيسرع عمليه الهيلينج وبصير احسن. تمام. التايبس في عندنا الاوتيوليتيك ديبرايدمنت بتصير ناتشورالي في البيبل، عندنا الانزيماتيك ديبرايدمنت نتيجه توبيكال او بروتيوليتيك انزيم، ميكانيكال ديبرايدمنت وسيرجيكال ديبرايدمنت. تمام. في عندنا عملية مهمة اللي هي الأوفلودينج. الأوفلودينج إيش يعني؟ نقلل البريشر على الدايباتيك فوت، وبدون هاي العملية وبدون بريشر الألسر راح يزيد لحتى يوصل لمرحلة يصير فيها صعب كثير إنه يصير له هيلينج. فعشان هيك the choice of offloading modality should be determined by the patient's physical characteristics and ability to comply with the treatment as well as location and severity of ulcer. شو معنى هذا الحكي؟ معناه إنه عشان الواحد يستخدم الأوفلودينج موداليتي هاي تريتمنت لازم أول شيء يتوافق مع المريض هو شو بده، هو بيقدر إنه يتعايش ويلتزم بهذا العلاج، وكمان بالضبط وين اللوكيشن والسيفيريتي لهاي الألسرز اللي بالرجل. تمام. بالنسبة لعملية الامبيوتيشن، الامبيوتيشن is the removal of the limb by trauma, medical illness or surgery. Indications for amputation. تمام. فهي هاي الحالات اللي بنستخدم فيها الامبيوتيشن زي الجانجرين، تمام، زي severe ischemia with failed revascularization, severe osteomyelitis, chronic neuropathic ulcer. عشان هيك بقول لك من ال most common cause for
اللي هي يصير neuropathic ulcer not ischemic ulcer neuropathic ulcer. تمام. Note that the corner of diabetic foot management is the avoidance and decrease of amputation percentage. إيش معناه؟ إحنا بالdiabetic foot management والproper foot care عم نحاول نعمل avoidance أو decrease للamputation percentage قد ما نقدر. تمام. هلا levels of amputation في عندنا two factors بيحددوا هاي الليفل circulation والfunctional usefulness. تمام. هلا راح اتطرق لهي الصورة. types of amputation إنها minor amputation one or more digits و major amputation forefoot level of ankle below knee amputation و above knee amputation. تمام. هلا بالنسبة لهون زي ما احنا شايفين بالصورة عندنا أول إشي هون الهيب disarticulation. تمام. بتصير على عند الهيب ما بين الفيمر وما بين الهيب. تمام. عندنا هون transfemoral above the knee فوق الني. عندك knee disarticulation. في عندنا transtibial below the knee وعندنا foot amputations. عندنا hip disarticulation knee disarticulation foot amputations وعندنا الني نفسها هون above the knee transfemoral below the knee transtibial. تمام. complications of amputation إيش ممكن يصير نتيجة الامبيوتيشن؟ أشياء ممكن يصير فيه نزيف، ممكن يصير فيه infection، ممكن skin breakdown، ممكن joint contracture، ممكن phantom limb pain. إيش الphantom limb pain؟ اللي هو يصير فيه sensation للamputated أو missing limb is still attached to the body and is moving appropriately with other body parts. إيش معناه؟ معناه إنه المريض عم بحس بالاmputated limb زي أكنها موجودة. هي مش موجودة ولكنه عم بحس فيها بالضبط وممكن يعمل لك localize للبين بالضبط عليها. phantom limb pain. تمام. بالنسبة لموضوع الأسسمنت في عنا بعض الأشياء اللي لازم نقيمها بعد ما نعمل amputation post surgery assessment neurovascular functional status and condition of residual limb. عندك circulatory status and function of unaffected limb. لازم نشوف شو صار بالcirculation تاعتها. لازم نشوف الليمف نودز fever purulent drainage. كمان لازم نشوف nutritional status للمريض. عندك any concurrent health problems. كمان إشي كتير مهم اللي هي psychological status لأنه المرضى عادة لما يصير لهم amputation ممكن يأثر لنا على psychological status تاعتهم. تمام. بالنسبة ل 6 intervention in diabetic foot management حكيناهم. الأوفلودينج اللي هي إنه يخفف البريشر على رجل المريض. debridement and drainage حكيناهم وحكينا أنواعهم. wound dressing اللي هو يحط على الwound dressing معين بحيث إنه يقلل لنا أي infection. appropriate use of antibiotic. تمام. في بعض الحالات revascularization و limited amputation حكينا. و thank you وبتمنى إنكم استفدتوا وإن شاء الله يا رب الله يزيل هالغم عن هالأمة يا رب. وإن شاء الله ترجع الأمور لوضعها الطبيعي وأتمنى إنكم تضلوا سالمين وشكرا لكم.